Salom hubanta haganupan. Salam sejahtera buat kita semuanya. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, di mana pada hari Minggu yang cerah ini kita dapat berkumpul di gereja ini untuk melakukan kebaktian kita. Begitu juga yang nanti yang ada di rumah, marilah kita sama-sama mengikuti kebaktian kita ini dengan penuh sukacita. Sebelum kita mulai kebaktian kita, kami beri waktu untuk bersaat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Persiapkan kita diri kita untuk melakukan kebaktian kita pada hari ini. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 1, ayat 1 pakon ayat 3, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Holong do uhurhu Bam marhitei holong sisadokah ni dokahni. Halani ai, hutogu-togu do Ho marhitei idop ni uhur. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na i nagori atas simada hasintongan, holong ma uhurMu, bere Ham ma TonduyMu manorangi uhurnami, ase boi itimbangi anjaha ibotoh hanami harosuh pakon na iharosuhkon Ham. Hasomani, janah togu-togu Ham ma hanami, ase margogoh hanami mangkorjahon harosuhMu, janah ase boi ibagas na sintong pardomuannami pakon Ham bani panorang on. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Hita ganupan na hinolongi Tuhanta Jesus Kristus, paima masuk hita humbani hasasapan ni dosa. Puji hita lobei Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 250, ayat 1, ayat 4, pakon ayat 7. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon na dob ileakkon Ham hubannami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuon ni jaman, lambin marbagei do horja-horja hadosaon na lang pitah parsidahon hauhuran, tapi dihut do mangkorhon na borit ni pardagingon. Lambin buei do homa na lang mangkargahon angkulani marhitei horja panriah-riahon, mangindahi hasonangan marhitei mamake narkotika pakon obat terlarang, mambahen madabuh hubani na borit na mabajan. Holong ma ateimu, sasap Ham ma dosanami, urasi janah iakkon Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holongmu tumang do iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Hita ganupan, paima masuk hita humbani manaksihon haporsayaon, mandoding lobei hita humbani Haleluya nomor 353, ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Hita ganupan, tokinnari tangahi hita ma hata ni Tuhan na iboankon sintua i boru Purba, mandoding lobei hita humbani Haleluya nomor 103 ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo hita. Gok tarima kasih ampa puji-pujian isombahkon uhurnami, Bapa. Ibagas idop ni uhurmu pakon dear ni layakmu, Tuhan, ipasompat Ham ope hanami roh hu rumahmu on, na laho pataridahkon ucapan syukurnami, tarima kasihnami, halani iramotkon Ham ope hanami. Bapa, panorangni ma marsahap Ham. Goki Ham ma tonduynami ibagas Tonduy Napansing, Tonduy Sipangajari, laho mangarusi hatamu, hata hagoluhan, na patalupkon hanami manggoluh ibagas harosuh ni uhurmu. Iondoskon hanami haganupan keberadaannami, Tuhan. Parlobei papansing Ham hanami, ase talup Tonduymu in marianan marhorja, mambaharui uhurnami marsada-sada. Dua. 1 Musa, bindu 2, ayat 18 das hubani ayat 25. Domma jumpah tene. Basa hita ma marsibalosan hanami ayat genap, jemaat haganupan ayat na ganjil. Judulni Panompaon ni Naibata bani si Hawa, mula ni partongahjabuan. Ayat 18. Dob ai nini Naibata Jahowa ma, seng dear jolma in punjung. Hubahen ma bani sada pangurupi, gabe parangguanni. Jadi ibahen si Adam ma goran ni sagala pinahan-pinahan ai, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang ai, ampa sagala binatang na i darat, tapi bani jolma ai, seng dong jumpah sipangurupi, gabe parangguan bani. Ijadihon Naibata Jahowa ma sada naboru humbani rusuk na humbani si Adam, dob ai itogu ma ia hubani si Adam. Halani ai tadingkonon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Amen. Das ijai ma pembacaan firman Tuhan. Hita haganupan kuria na dob itobus marhitei Jesus Kristus. Anggo ibasa hita teks ni ambilanta on, tontu langsung berpikir do hita tentang panompaon ni Naibata bani si Adam pakon si Hawa tene. Tapi bani bindu 2 on, sebetulni on lang be panompaon, bindu 1 do panompaon. Anggo ididah hita Bibelta, ibagas bindu 1 ai, jadi ididah Naibata ma sagala na tinompani ai domma dear tumang. Ayat 31 ai domma salosei panompaon. Terus bindu 2 ini berbicara tentang apa? Bindu 2 on laho patorangkon breakdown ni panompaon ai. Ase lambin jelas, ase lambin iarusi hita kira-kira bagaimana Allah menciptakan. Jadi sagala na marhosah diciptakan dari debu tanah. Jadi anggo na i awang-awang ai diciptakan marhiteihon firman. Jadi sagala na marhosah iciptahon humbani tanoh. Kelebihannya manusia diciptakan, Roh Allah dihembuskan sehingga manusia punya roh. Ya, jadi anggo binatang ai itompa lang adong rohni. Lang adong ituntut Naibata hal kekekalan dari binatang selain daripada manusia yang dihembuskannya rohnya kepadanya. Ya. Jadi berbicara mengenai parrumahtanggaon atap pe marhajabuan si Adam pakon si Hawa, dob konsi itompa Naibata si Adam, Tuhan menyuruh si Adam memberi nama kepada setiap binatang yang di darat dan yang di awan-awan ini kan. Baen ma ambiah goran ni haganup binatang on. Kira-kira cukup nggak sehari si Adam memberikan nama kepada binatang itu? Sonai ma bahat ni binatang kan? Mungkin boi do ididah hita di taman hewan, di alam bebas. Nah, melihat bahwa Adam domma mambere goran hubani haganupan binatang ai, di situlah kelihatan bahwa Adam itu sudah punya pikiran, sudah punya hikmat, dan sudah punya kuasa. Dan apa yang diberikannya namanya kepada binatang itu, itulah seterusnya namanya. Kira-kira bisa kita bayangkan Adam itu dewasa sudah, ya. Di antara semua yang sudah dinamainya itu, dia nggak menemukan yang menjadi pendampingnya, yang menjadi teman curhatnya. Dan Allah melihat dan mengetahui itu. Halani ai do ibahen Naibata ma hasoman saparangguan bani. Kawan yang sepadan dengan dia. Ketika Adam tidur, nini Naibata, ibuat ma sada tulang rusukni, anjaha ijadihon ma hunjai sahalak naboru. Kita bisa mengaplikasikan itu dari bahasa kalimat, ya. Tapi kita juga bisa mengartikan itu bukan berarti rusuknya Adam itu hilang satu. Kalau dalam bahasa Ibrani, saya dapat pelajaran sela, rusuk, itu memang tulang, tapi di kata lain adalah sisi, side. Nah, jadi boi iumpamahon hita, Naibata mengambil satu sisi daripada tubuh si Adam, supaya ada pendampingnya, teman di sisinya, yang dekat dengan hatinya. Nah, ketika hal itu terjadi, ihatahon si Adam ma tene, on ma tulang rusukhu, anjaha daging humbani dagingku. Si Adam mengerti bahwa dia harus punya teman hidup yang sudah diberikan Naibata hubani menjadi orang yang sejajar dengan dia. Jadi dari sisi bukan berarti dari atas, bukan berarti dari bawah, bukan berarti dari depan atau dari belakang. Jadi sonai ma posisi ni daboru di sebelah laki-laki. Bukan di belakang laki-laki atau di depan laki-laki, bukan di atas laki-laki atau di bawah laki-laki, tetapi ada di samping laki-laki. Anggo irenungkon hita tene, bani adatta ataupun bani kenyataan realisasi ni pargoluhan on, misalnya yang sudah punya pendamping, suami atau istri, kira-kira kita itu sudah menjadi pasangan hidup belum? Domma ai hasoman saparangguan na ibere Naibata hubanta untuk anak-anak muda, orang yang masih cari pasangan hidup, hati-hati ma mencari pasangan hidup. Supaya pasangan hidup itu bisa sejajar, bukan di atas kita, bukan di bawah kita, bukan di depan kita, bukan di belakang kita. Pada zaman ini keluarga banyak yang tidak seperti yang difirmankan Tuhan ini. Gati nan daboru i toruhni atau i pudini tene. Padahal maksud Allah pada penciptaan itu diambil dari tulang rusuk ataupun sisinya supaya sama-sama berdiri di sebelah. Anjaha ihatahon sebagai pangurupi. Halani aha do ase porlu iurupi ham, karena Anda tidak sanggup. Karena Anda tidak sempurna. Jadi anggo pengulasan lebih jauh, bahwasanya penolong yang sepadan itu dibilang adalah ezer kenegdo. Artinya penolong yang oposisi. Anggo pengarapanta penolong yang sama sepadan gitu ya. Rupanya adalah penolong yang oposisi, seperti halnya tangan kanan dengan tangan kiri. Boi do marhorja tangan kanan on sendiri, tapi lebih sempurna kalau bekerja tangan kanan dan tangan kiri. Sama halnya dengan baterai, sisi positif ada dan sisi negatif ada. Marhorja dua-dua jadi berfungsi. Mari kita renungkan bahwa perbedaan antara laki-laki dan perempuan sangat jauh. Walaupun sudah satu keluarga, enggak pernah boleh sama. Mungkin bisa kita katakan sama hobinya, sama pandangannya, sama isi kepalanya, sama pemahamannya akan segala hal yang dihadapi di tengah-tengah keluarga, tidak pernah sama. Oposisi. Tapi di sinilah rencana Tuhan membentuk satu lembaga yang baru dan lembaga yang pertama dan terutama untuk ciptaan Tuhan, ai ma keluarga. Keluarga yang dibentuk oleh Tuhan ini, yang dikatakan adalah pasangan yang sepadan ataupun teman oposisi, mau melakukan kehendak Tuhan. Lang adong hita suami dan istri atau pasangan laki-laki dan perempuan yang tetap bisa sejajar bersama dengan pemahaman, dengan pikiran yang sama. Tetapi marhiteihon ni perbedaan ai mau disatukan oleh firman Tuhan. Ketika laki-laki melakukan firman Tuhan, ketika perempuan melakukan firman Tuhan, di sanalah rencana Tuhan terjadi. Satu tambah satu sama dengan dua. Tapi Tuhan bikin satu tambah satu sama dengan satu. Jadi bagaimana kita menyikapi supaya saya yang satu ini dan suami saya yang satu itu boleh menjadi satu? Kita harus mematikan setengah dari diri saya. Suami kita mematikan setengah dari dirinya supaya boleh menjadi satu. Anggo totap do iboan hita, aku ini, dan Bapak bilang aku ini, kita akan tetap mempunyai jalan yang berbeda. Pada kenyataannya, domma ipamate hita setengah dari diri kita. Mungkin itu keegoisan kita. Mungkin itu kepentingan kita. Mungkin itu perasaan kita, pikiran kita, rencana kita. Halani ihatahon do homa bani Korintus bahwasanya laki-laki adalah kepala keluarga. Sehingga kepala keluarga berhak menentukan apa aja, istri udah nggak usah bicara. Bukan itu maksudnya. Kepala keluarga artinya bertanggung jawab penuh di dalam keluarga. Anggo salah inang ai, bapa ai do na salah. Nasiam na maposo yang berencana mencari pasangan hidup, kira-kira yang sudah pasangan hidup, pertemuan persahabatannya atau pertemanannya ketemunya di mana ya? Bukan jaminan juga kalau ketemu di gereja itu sudah benar. Bukan jaminan juga kalau dia, kita lihat berdoanya serius, itu sudah benar. Tapi itu lebih baik daripada yang ketemu di dugem. Halani ai aha na porlu siparuhuronta, sebelum kita memutuskan pasangan hidup kita, bukalah matanya lebar-lebar. Tidak usah sembunyikan dirimu, inilah diriku. Supaya pasanganmu bisa mengerti, memahami, menerima apa adanya, bukan ada apanya. Ase bani pardalanan ni parrumahtanggaon, itu tidak menjadi hal yang membuat suatu persoalan besar. Bani pardalanan ni parrumahtanggaon, membuka rumah tangga itu gampang, mempertahankannya susah. Halani ai ipikiri lobei bagas-bagas. Lebih baik kau sendiri daripada kau menyesal kemudian. Sonon ma panompaon ni Naibata bani sada lembaga yang merupakan kelanjutan penciptaan selanjutnya itu bisa dikerjakan. Ihatahon Naibata untuk manusia itu, supaya manusia itu mengusahakan marajai haganupan na tinompa. Ini bukan suatu pekerjaan yang ringan. Marajai dirita pe hita, mari kita periksa. Gati hita magou karena diri kita nggak bisa kita rajai. Halani ai sihol do uhur ni Naibata, humbani keluarga do mamungkah haganup. Ase tarhorjahon jolma in firman Tuhan yang sudah disampaikan kepada manusia. Memang pada saat itu Tuhan nggak bilang ya, "Beribadahlah kalian." Nggak ada kan? "Usahakanlah taman ini dan rajailah semua ciptaan ini." Nah, rupanya ibadah itu bukan seperti kita duduk diam di gereja. Ibadah itu adalah melakukan apa yang Tuhan katakan. Jadi ija pe hita, bukan hanya di gereja, bukan hanya di tempat kerja, di rumah tangga, di mana pun kita hidup. Ketika kita melakukan kehendak Tuhan, itulah ibadah. Hita haganupan mau kita renungkan dalam-dalam lagi tentang lembaga yang pertama ini, na ibahen Naibata pertama sekali untuk na tinompani, ase mangkorjahon harosuh ni uhurni, laho manrajai haganupan na tinompa, ase haganupan ai boi mamuji Naibata. Ase ihatahon do bani ayat 24. Halani ai tadingkonon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni. Ini bukan pengertian figuratif juga. Berarti nggak ketemu lagi kita ya, goodbye. Lang sonai. Ketika seseorang mau memutuskan dia sudah mendapatkan teman hidup atau pasangan hidup, dia harus sudah dewasa, dia harus sudah mandiri, tidak tergantung lagi kepada orang tua. Tadingkononni ma bapani pakon inangni. Dia harus sudah bisa mandiri, bertanggung jawab hubani tindakan yang sudah dia ambil untuk mencari pasangan hidup. Nah, songon gambaranni ge. Kalau kita sudah berkeluarga, tinggal di tempat orang tua kita. Kita pasti tergantung semua, ya gratislah makan, gratislah tempat hidup, gitu kan. Lang iboto hita sadia arga ni sabe, sadia arga ni garam. Kalau orang datang bertamu ke rumah itu, maka bapak yang punya rumah, lang ihatahon anak ni na kawin dari rumahnya yang punya rumah juga. Maka tuan rumah, nggak pernah kita jadi tuan rumah di rumah bapak kita. Mana nyonya rumah? Nggak pernah kita jadi nyonya rumah kalau kita tinggal di rumah mama kita. Jadi lang goranon ope hita ijai pasangan atau rumah tangga kalau kita tinggal dengan orang tua kita. Halani ai do, firman Tuhan mengatakan, halani ai tadingkonon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Ketika bertemu yang dua tadi, yang satu harus mematikan setengah, yang satu harus mematikan setengah, gabe sada daging ma sidea. Satu rasa. Anggo hurenungkon ge, dalam pengalaman kekeluargaanku sendiri, nini uhurhu do. Kira-kira bagaimana menjadikan satu yang dua, jika yang satu tetap pada dirinya dan yang satu tetap pada dirinya? Tapi adong pe panorang hubanta. Kalaupun kita belum matikan setengah tadi itu, mulai hari ini marilah kita matikan setengah. Ase jumpah na hinatahon ni anjaha na sinurahon ni Naibata. Kecil yang polos, laki-laki dan perempuan, mereka nggak malu. Karena mereka masih polos. Si Adam pada waktu belum berdosa, mereka masih polos. Pikirannya belum dipenuhi, belum didatangi oleh penggoda. Jadi, memang ketika kita lahir, kita bertumbuh dengan proses-proses pertumbuhan yang kita alami. Kalau dulu ya, mungkin setelah SMP kita baru malu sama teman lawan sejenis kita ya. Karena kita sering mandi-mandi di luar kalau hujan gitu kan. Masih polos. Tapi dob konsi masuk ma pengaruh-pengaruh yang banyak melalui yang kita tonton, melalui yang kita lihat, melalui yang semua yang kita dengar, berproses ma ai ibagas pikiranta. Nah, kira-kira sonai ma dear ni na tinompa ni Naibata, hasadaon na ibahen Naibata, marhitei haganupan na tinompani iujungi marhitei na manompa jolma. Jolma harus bekerja. Mungkin kita pikir, ketika Tuhan menempatkan si Adam dan si Hawa di Taman Eden, mereka cuma jalan-jalan berdua, metik-metik pohon gitu ya. Tetapi bayangan kita itu adalah salah. Bayangan kita itu adalah kurang tepat, mengingat si Adam pakon si Hawa maningon mengusahakan. Marhorja do sidea. Memelihara binatang, memelihara tumbuh-tumbuhan, memelihara haganupan na tinompa. Sonai do homa age hita bani pargoluhanta on, kita nggak boleh hanya tinggal diam. Kita harus bekerja. Mangkagoluhkon aha na ihatahon Tuhan, mengusahakan hidupmu. Hita haganupan, marhiteihon ni panompaon ni Tuhan bani si Adam pakon si Hawa, mulak hita use. Si Adam ibere sada daboru do. Anjaha daboru do, lang dalai. Anjaha sada do, lang dua, lang tolu. Marguruhon hujai do lembaga keluarga ni hakristenon, istrinya satu. Dan perempuan. Bukan si Adam dan si Adi. Bukan si Hawa dan si Heni. Jadi anggo dong na sonai ai, sudah menyimpang dari firman Tuhan. Monogami, keluarga yang hanya sepasang, satu laki-laki dan satu perempuan. Jadi sonaha ma anggo na dob mabalu? Na dob mabalu, bapak keluarganya sudah dipanggil Tuhan. Berarti bapak keluarganya langsung Naibata. Karena di atas perempuan adalah bapak keluarga, di atas bapak keluarga adalah Tuhan Yesus. Jadi anggo na dob mabalu, dia langsung hubani Naibata, lebih enak. Halani ai ihatahon buei nan do pasu-pasu hubani na mabalu. Benar itu, benar sekali. Halani langsung ia hubani Naibata. Iya. Jadi marhiteihon ni ambilanta sadari on, ipaingat ma hita bahwasanya hita do keluarga na dob tinompa ni Naibata, na melangsungkan lembaga yang diaturkan oleh Tuhan ibagas goluhta on. Anggo pe adong na hurang, na salah, na dob ibaen hita, bujur do Naibata laho mengampuni hita, laho mambere hubanta pangarusion, anjaha mambere hubanta kemauan untuk berubah, ase tarhorjahon hita hata ni Naibata ibagas goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na dob marsahap hubannami marhiteihon ni topik mingguan hubannami Tuhan, dos do hanami i lobei-Mu, dalahi atap daboru. Bapa, tarima kasih ma Bamu, domma iajari Ham hanami lebih dalam mangarusi pasal harosuh ni uhur-Mu i tongah-tongah ni keluarga nami, i tongah-tongah ni parrumahtanggaon nami Tuhan. Ase boi hanami sebagai inang mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu, sebagai bapa mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu, ase jumpah sada keluarga na songon hinarosuhkon ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Roh do hanami bani siang on Tuhan, martarima kasih hu Bamu, halani ibere Ham do hubani hasoman nami ganjang ni umur, pasu-pasu na marlobihan, hikmat habotohon, ibagas umur na baru on Tuhan, lambin marmalas ni uhur haganupan hasomannami na marulang tahun, mambahen sangap goranmu ibagas pargoluhannami. Roh do hanami, Tuhan, mangkatahon tarima kasih hu Bamu, halani domma homa ipasu-pasu Ham kuriamu GKPS Samarinda na marulang tahun. 18 tahun ma umur ni kuria ai, Tuhan, mardalan laho patoruskon horja pelayananmu, pasu-pasu Ham haganupan sidea, parhorja ni kuria age ganup kuria na marhasadaon, ase lambin tarmulia goranmu, Bapa. Bapa, roh do hanami mangondoskon keluarga na berduka, Tuhan. Keluarga Korin Haloho boru Simarmata i Jogja. Ibagas duka do sidea marhiteihon ni na dob parlobei marujung goluh, bapa hinaholongan ni sidea. Tuhan, hadir ma Ham i tongah-tongah ni sidea, mambere penghiburan, mambere kekuatan, mambere ketabahan. Ase lang magou sidea ibagas kesedihan na berlanjut, Tuhan. Tapi ase mangarusi hanami bahwasani haganup do hanami paimahon pandilomu hubannami. Pargogoi Ham sidea mangkorjahon harosuhmu, martarima kasih hu Bamu age ibagas kedukaan, Bapa. Roh do hanami homa mangindo pangurupionmu, Bapa, bani pengurusan ni surat-surat ni gereja nami on, na dob iondoskon hanami hubani sahalak na itandai hanami. Bapa, urupi Ham ma hanami laho mangkorjahon in ibagas bulat ni uhurnami, ibagas ketidakmampuan dan ketidakbijaksanaan nami, Tuhan, marpangulaki uhurmu, ajari Ham hanami. Buka Ham dalan-dalan hubannami, Tuhan. Tapi di balik haganupan in, Bapa, ase patambahkon Ham hubannami pangarusion. Aha do na ihasiholhon uhurmu i tongah-tongah ni kuria nami on. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Iondoskon hanami haganupan hasoman nami kuria on, Bapa, na lang boi hanami riap marminggu marhiteihon ni tatap muka. Tapi marhiteihon ni online, Bapa, ihasiholhon kuriamu ma parsaoran pakon Ham, tarlobih parsaoran secara pribadi, Tuhan. Si hanami kehendakmu, Bapa, marhiteihon ni hamaholon-hamaholon na ihadapi hanami marhiteihon ni COVID-19 on. Ase ulang magou hanami halani hamaholon in, Tuhan. Holong ma Ham, Bapa. Tonduymu na pansing ma marhorja ibagas uhur nami be. Ase ihasiholhon hanami Ham. Ase roh uhur nami, Tuhan, marsigantung hu Bamu. Ampuni Ham hanami, Tuhan, jika Engkau dapat Engkau. Ase pabaharui, pabayu Ham uhur nami, pabayu Ham haporsayaon nami, pabayu Ham pikiran nami, laho mangirikkon Ham, berapapun harganya. Ase tongon tarcatat hanami bani buku hagoluhan. Dihut hanami menjadi anggota keluarga kerajaan Allah. Na dob pinasirsir-Mu hubani yang mengasihi Engkau. Ajari kami mengasihi Engkau, Bapa. Ase tarhorjahon hanami hata-Mu, Tuhan. Parlobei ma pindahi harajaon ni Naibata ampa hasintongan-Ni, dob ai tambahkonon-Mu do hubannami haganup. Ajari Ham hanami mangkorjahon hata-Mu in, Tuhan. Tarpuji ma Ham, Bapa. Bahat do palanggaronnami, Tuhan. Bahat do dosanami, Tuhan, na lang tarbilangi hanami bani panorang on. Tapi na tang sibanggalan ganti do lasei hanami bani idop ni uhur-Mu na dob manobus hanami. Lang ihargahon hanami panorang na ibere Ham hubannami. Maidop ma uhur-Mu, Bapa, ampuni Ham haganupan dosa pakon palanggaronnami. Ase talup hanami goranon gabe anak-anak ni Naibata. Tarpuji ma Ham, Bapa, tarima kasih ma Bam, ibagas Jesus Kristus martonggo mangelek hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalm 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Hita ganupan, sadari on manggalang do hita untuk dana operasional huriata tahun 2021. Terima kasih. Jadi sanggah manggalang hita, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 446 ayat 1 pakon ayat 2. Parlobei ma manggalang sebelah kanan, selesai baru sebelah kiri. Terima kasih. respon ni galanganta ai ma marhitei diatei tupa. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan, mamboban buah ni horja na ibereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bai hurang ipagurgurku, hauju Ham ma ahu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur, na dob mambere haganupan ibagas goluh nami, parkuasa anjaha na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ibotoh hanami do bahasa sirsiran do Ham manangihon tonggo nami, marimbang hasirsiron nami martonggo. Anjaha ibere Ham lobih humbannami, humbani na pinindo nami. Useihon Ham ma hubannami habayakon ni idop ni uhurMu, anjaha marpangulaki ma Ham mangidah hurang ni haporsayaon nami hu Bamu. Layakkon Ham ma hubannami sagala hadearon, na humbani Jesus Kristus, Raja ni kuria in, na dob pasadahon sagala na porsaya marhitei Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hita, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Salom ma banta haganupan. Salom. Terima kasih, kebaktian kita hari ini telah selesai. Kami sebelumnya minta maaf karena ada protokol COVID-19, kita tidak seperti biasanya bersalaman di depan. Sekali lagi, salam sejahtera buat kita semuanya, baik yang di gereja ini maupun yang kebaktian di rumah. Horas.